proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Nga bigat kada tayo amin kakabsat kan gagayem. Dati manen iti programa tayo itat nga bigat. AWR 88.5 Ilocos Sur Morning Devotional. Ket garod awisan da kayo manen kakabsat kan gagayem nga makikadwa kada kami tamanggan tayo manen itat nga bigat iti sasao ni Apo Dios nga mangted ti liwliwa ken namnama kada tayo nga tattao. Ngam bago tayo rogyan nga kabsat nga adalan ken basaen daytoy nga nasantuan nga kasuratan. Awisin kayo man ngagtamed ti panagkararag. Managayat a Dios sa dilangit Apo. Agyaman kami tat nga bigat na mawinsan pay niing na kami titurog mi. Ket dawaten mi man garod Apo iti kinasirib ngagapuken ka. Kas manggigan mi iti nasantuan nga sasaom o Dios. Ititimik mo kaditi makisao kada kami. Maawatan mi, ket may aplikar mi. Tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi, iti maadal mi tat nga bigat. Bendisyon na met o Diyos, dagiti tao nga makangeg itata dayto nga mensahe. Kami nagigito'y dawatan mi, tinasamit anagan niya po Mesos. Amen. Bago tayo kakabsat, marugyanan nga adalan ken mangheg iti nasantuan nga sao ni Apo Dios ket makangeg tewan pay iti maysa nga espesyal nga kanta nga mangheg tayo itat nga bigat. This is your Adventist World Radio. Minsan pa'y nimbag nga bigat kaya tayo amin kakabsat. Ket awisin kayo garod nga makikadwa kada kami itat nga bigat nga agadal iti nasantuan sa saon ni Apo Dios tapat check launay nga dayti babaen ti sa saon ni Apo Dios isut mangted liwliwa kada tayo. Iti devotional tayo itat nga bigat kakabsat. Ket masarakan iti mabalin nga nanggaganyon nga istorya, manipod pa'y idi ubing kayo. Tada ito yung istorya kabsat, manipod di ubing nakit nang nanggagkon, kit kas talaunay nga na imulmulamot iti panunot ko. Dito iti istorya iti maysa, nga maysa abarito, nga nakisango iti maysa nga nakadakdakkel nga tao. Ang yung kabsat, daytoy apasamak nga gubat wenno iti panaglaban ni David ken ni Goliath ket gapu na daytoy iti dua nga pagarian iti Filisteo ken iti pagarian ti Israel kakabsat.
Agitoy nga duwa gamin nga pagarian, kit talaga nga agkalabandan han nga mabalin nga agkinadwa gitoy. Isumanipod pay idi kakabsat kit talaga ginginuran daytoy nga duwa nga nasyon. Ngem iti Palisteo kakabsat nga pagarian, agigitoy iti maysa nga pagarian iti pagano wenno handa mamati ken ni Apo Dios. Ket patsentayo nga iti pagarian ti Israel isuda dagiti pinili nga nasyon ni Apo Dios. Tapanpanek na kan nakakabsat ni Apo Dios nga pinili na iti na pagarian iti Israel. Tapanpanek ni kan na nga adda ti Dios as ibibiyag nga gigitoy nga daddu mga pagarian ket haan na bigbigbigen nga adda ti Dios. Isugurod kakabsat at to'y iti maysa nga pasamak nga napasamak pay idin na bayag nga panawin. Ngem inya kakabsat iti maadal tayo ditoy nga istorya. Nang nangruna kakabsat ditoy abasit abarito ni David nga haan na pinatgan nga duray kasano kadakkel iti kasango na. Ket nakabael nangabak babaen ti tulong ni Apo Dios. Rugyanan tayo gurud kakabsat iti istorya na daytoy anya. Mangrugi kakabsat iti pasamak iti gubatda. Ditoy 1 Samuel chapter 17 and 18. Ditoy kakabsat anya nga napasamak nga idin ni ari nga Saul iti agar-ari ti pagarian ti Israel. Apan nga nagbirok iti adu nga tao nga mapan makigubat iti Palesteo. Ket may isa nga naiyaban nga kabsat ijay nga trabaho met iti nga pagarian ket isu dagiti kakabsat ni David. Ket agi kiti kakabsat ni David kakabsat ket may isa da nga soldado. Agtrabaho da jay pagarian ni ari nga Saul. Isu naiyaban agigitoy anya kakabsat nga mapan ijay agisagana at mapandama kigubat dito nga Palisteo. Kit napasamak gud kabsat nga idi na DJ da nga pagarian agisagsagana dan anya nga makigubat. Ni David nabati di balayda. Tati trabaho gamin ni David nga isu ti bunso, isu ti pastor iti karnero da. Karnero ni Amana ni Jesse. Kit ijay kakabsat imbaon na ni Amana, imbaon ni Jesse ni David, nga ibalunan naman, digito'y nga manmanong na, jigera. Kit napan kakabsat ni David, kit ijay, nakita na, iti panagsagsagana, agigito'y nga sulsoldado nga mapan magubat, iti pagarian iti Palisteo. Kit ijay kakabsat, nya dumteng iti panawon ijay nga panaguurdong da. Adda iti nang hamon. Apay. Ta makita da kabsat nga iti pagarian ti Palisteo ket nakadaduda. Haan adu iti bilang dangem iti bilang iti pagarian da nga Israel. Isu tinapasamak ita takakabsat ket addatuyen de jay may nga tao nga dakkel nga nang hamon iti one-on-one. Ngem addati kondisyon na kakabsat di jay. Ngano mangabak daytoy nga gulayat kakabsat anya inya ti kondisyon na mapan-amin nga soldado ni Ari Saul ken kuana. Kastamet no maabak ni gulayat ket mapanmat amin nga soldado da ito'y nga pagarian ti Israel. Mai-describe kakabsat ni gulayat nga pirmi nga nakadakdakkel nga tao. Isulaunay nga duray pay kasano kalaing agigito'y nga soldado iti Israel kakabsat anya. Haanda kabailan takas talaunay nga nakadakdakkel nga tao. Isuawan iti kayat na nga sumango nga laban dito'y nga dakkel nga tao.
Isu dumteng kakabsat iti panagbuteng kini Ari Saul. At dapay di time nga kunada di nga he is very desperate and hopeless kakabsat. Ket napasamak garod nga ididijay ni David kakabsat. Gapo tawan iti nasumango kakabsat. Ket adijay ni David. Kunana iti chapter 17 verse 32. Daytoy kakabsat. Umay ni David ken ni Ari Saul ket nagkuna. Ket ni David kinunana ken Saul saan kumangag kulayaw ti puso ti lalaki agapo ken kuana. Ti adipen mo mapanto ken makikabil to itoy a Filisteo. Ijay kakabsat. Ni David involuntaryo na kakabsat iti bagi-bagi na nga makisango dito nga dakkel nga tao. Tada gamin kakabsat iti napasamak met nga experience ni David. Tanalaing launay gamin ni David nga niya agusar iti makunkunada nga palatibong palsiit kunatayo met ati Ilocano. Ni David kakabsat ket nabailan na nga patumbaan ti may nga leon, may nga oso kakabsat babaen laeng iti palatibong na. Nang nangruna di kakabsat amuna nga dati Dios kaduana. Iso din na ibaga na daytoy kakabsat ni Ari Saul. Tinobra na garo di Ari Saul kakabsat ket niya. Apan nan inikan binaduan iti nakadagdagsen nga armor nga kunata yung isusuot da inikandan ti espada inikandan ti shield kakabsat. Himaan nga insuot ni David agigitoy. Hanna nga inusar agigitoy nga mapan makisango ken ni Goliath. Verse 37 kakabsat ti 1 Samuel chapter 17 kunana. Ket ni David kinunana ni Jehova nga nang isalakan kanyak ti kamauna iti leon ken ti kamauna ti oso. Isu isalakan nakto ti ima daytoy a Filisteo ket ni Saul kinunana ken David inka ket ni Jehova addanto ken ka. Daytoy kakabsat ti kunana ni David nga anan masapol nga isuot di kita. Tababaen ken ni Jehova at nga Dios ko nga kadkadwak nga patpatsek. Abakak to ida. Kuna ni David. Isuti kakabsat anya nagsango insango da ni David ken ni Goliath. Gaputa basit ni David kakabsat. Inunsulto na pa ni Goliath daytoy nga baro. Ket ito'y kakabsat nga napasamak iti panaglaban da daytoy nga dua ni David ken ni Goliath. Ket babaen kakabsat iti palatibong ken maysa nga bato nga isu nga imbala na kakabsat iti palatibong na. Nangabak daytoy nga baro. Nangabak ni David. Kaamoy kakabsat kunana iti 1 Samuel chapter 17 verse 47. Daytoy kakabsat iti sekreto no apay nangabak ni David. Kunana, ket isu amin daytoy agimong amwen na kuman ani Jehova saan amang isalakan amaaramat ti kampilan ken tipika ti gubat kukwa ni Jehova ket diyawat na kayto iti imami. Dayjay kakabsat iti imbaga ni David idin ta sinango na daytoy nga nakadakdakkel nakadado nga numero iti maysa nga pagarian. Inya ti kunana kakabsat iti gubat kukwa ni Jehovah. The battle is the Lord. Kakabsat
Isu nangabak garod ni David kakabsat anya. Taapay ni Apo Dios gayam itiso nga nakigubat para ditoy nga pagarian ti Israel babaen ken ari nga David. No kitkitaan di kakabsat no padasan tayo ikabil ti sitwasyon tayo. Ditoy nga sitwasyon ni ari nga Saul. Nga awanan kakabsat tinamnaman na. Padasan tayo mo tatang ikabil iti sitwasyon idin ta sinango ni David dayto nga gulayat kakabsat. Ti damag naturad kayo kadi nga sumangumet ditoy nga dakkel nga tao. Ti ammoy kakabsat kabailan nyo kadi. Wen kakabsat no sit tayo laeng no may salaeng ni David ijay kakabsat nga nakigubat. Nakilaban ditoy nga higante. Awan itinamnaman ni David. Imgapu ta kinunana nga dayjay gayam nga gubat ket inya gubat ako kwa ni Jehovah. Wen kakabsat pudnumet lang dayta. Ni David kakabsat isinango na daytoy nga dakkel nga tao. Han iso na nga nagsarita mapanggep iti panagbuteng. Nandikit inyat sinarita na kakabsat. Sinarita na iti pamati na ken ni Apo Dios. Kasta tayo mat kumakakabsat. Haan tayo nga saritaan no tayo agbuteng no umay dagiti dakkel a panubok iti panagbiag iti higante kakabsat iti panagbiag nga sumubok kada tayo. Haan tayo bagbaga no tayo agbuteng no digit ibaga tayo iti pamati tayo ken ni Apo Dios. Kas ni Ari David kunana iti gubat ket ken ni Jehovah. Isugarod kakabsat no umayan agigitoy nga panubok kada tayo. Kunain tayo mat daytoy nga gubat ket haan nga siya. Daytoy nga gubat ken ni Jehovah. Ada kakabsat. Haan laeng nga pisikal nga gubat iti mapasamak kada tayo haan. Tikangkang runaan na kakabsat nga mapapasamak ka gubat ti panagbiag tayo. Kit iti espiritualan kakabsat nga panagbiag. Dayta ti pudpudno. Kit gapo kakabsat ta nakadakdakkel lagi gito nga panubok nga umay tinespiritualan nga panaggubat tayo ket inya. Mabuteng tayon umadayo tayon ken ni Apo Dios. Hantayon nga asikgan. Ngumhaan kumakas jay kakabsat. No diket no umay digitoy nga gubat. Saritain tayo ti pamati tayo ken ni Apo Dios. Haan nga ni sinarita ni David ti panagbuteng na ditoy nga nakadakdakkel nga nakaagam ti buneng kakabsat nga tao madi. No dikit binigbig na iji nga oras no kadakkel iti Dios na. Gigijay kuma kakabsat anya. Iti rumwar iti ngiwat tayo. Rumwar iti pamati tayo. No amay agigitoy nga higante, dadakkel nga panubok iti panagbiag. Amuyo kakabsat ni Apo Dios. Han nakitkitan no tayo kabasit. Han nakitkitan no tayo kakapoy. Ni David kakabsat han nakinita ni Apo Jesus kas may salaeng kakabsat agi pastor iti kalding iti karnero no dikit kinita ni Apo Dios ni David nga agbalin nga may sangan niya nga ari. Tiyan mo yung kakabsat malmaliitin ni Apo Dios ti panagkita na kada tayo haan. Datayo kakabsat napateg iti mata ni Apo Dios. Kit isugarod no umay agigito nga panubok ti panagbiag. Ti gubat, ti panagbiag kakabsat, haan nga sitsit tayo. Daytoy kumamet kakabsat. Iti kanayon nga ibagbaga
Kanayon nga patpatsen ken iggaman nga kari kakabsat nga gapuken ni Apo Dios. Tatigubat kukwa ni Jehovah. Inya kakabsat dagiti pakigubgubatan nyo itatta. Mabalin ti pamilya yo kakabsat. Mabalin iti daddo mga kabagyan. Mabalin iti trabaho. Mabalin iti salsalunat. Agigitoy kadi kakabsat iti gubat nga paspasamak kinyayo itatta. Kakabsat ibagayo iti imbaga ni David. Iti gubat kukwa ni Jehovah. Iti gubat kukwa ni Apo Dios. Ket garod do ni Apo Dios isut makigubat inya ti resulta kakabsat. Kanayon ngenya isuti mangabak. The victory is ours already, my friends. Because the battle is the Lord. Daytoy ti kararag ko. Agtamad tayo kabsat ti panagkararag. O Diyos mi yan nasantuan na sa dilangit. Agyaman kami, Apo. Tanaminsan pa'y da kami manen nga nakadingig iti nasantuan nga saom. Ket na bendisyonan. Agyaman kami, O Diyos. Tahaan nga dakda kami gayam iti makigubgubat ditoy nga lubong. No daman iti naduma-duma nga gubat nga sangsangun mi tatta, Apo. Agyaman kami. Tadda ka nga makigubat para kada kami. O Diyos, ket migarod, ngay gaman dayto nga karim. Namnamaan dayto nga karim, Apo, tawen no siksika may laeng hanmi kabailan, O Diyos. Isusika kadi, Apo. Iti kanayon met, makikadwa kada kami. Umay kada kami ti gubat ti panagbiag. Apo, kan na kami tinananay nga pamati. Tapno ti kasta no umay, Apo, iti buteng. Nga ited agigito nga gubat, O Diyos. Hanmi nga saritaan ka, Apo, no, iti buteng mi. No diket ipukkaw mi, iti pamati mi ken ka. Agyaman kami, Apo, tanakim imbag kalaunay kada kami. Agyaman kami, Apo, tanapatag kami iti imatam. Agyaman kami, O Diyos, taglaplaposanan iti ayat mo kada kami. Katulungan na kami, Apo, nga mabalinan nimit. Nga ipariknaken ka na ito'y ayat nga inawat miken ka, O Diyos. Giyaman kami, Apo, daytoy nga oras nga isungtid mo. At dawatin mi tinasamit anagan ni Apo Jesus. Amen. Dayjay garod kakabsat iti naglipasan iti morning devotional tayo tatang bigat ket kararag ko ken namnamami kakabsat anya. Asi tayo kumakit maminsan pa'y napapigsa iti pamati na. Marugyanan tayo manan kakabsat nga batalek ken ni Apo Dios. Tani Apo Dios na imbag. Giyaman kami garod kakabsat ti amin nga nagdingeg ken nagbuya iti programa dito tatang bigat morning devotional. Ket daytoy iti gayam yo Pastor Jefferson Miran pumakadan. Naimbag nga bigat kada tayo amin. This is your Adventist World Radio. Proclaiming